Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di köndë de kai Japan nöö de tëndë wan man u da Saana a disi u data soni. De da Saana medisch apparatuur, hën de kai taa apparaat u wooko a data wosu. Di apparaat aki abi wan waarde u 800.000 Ameekan dala sö gaan lanti ta piki köndë. A di jaa pasa ala nöö Saana lanti ku di köndë de kai Japan nöö a Costa Rica de bi buta man u sikifi a wan wooko makandi a pampia. A di de wooko 20 daka u april di pasa aki sö, nöö sö de buta man u sikifi a di pampia basu te kaa Japan da Saana de soni aki sö gaan lanti piki köndë. Di lanti wooko kamia de kai NCCR nöö a bigi u paati soni da dee sëmbë a disi u booko pondo. Dee köndë dee singi a disi u booko pondo ala nöö de bigi u paati soni da de sö gaan lanti ta piki köndë. De abi dee klep, dee döö u di stuwmeer u puu hafu di wata a disi u di meer a lendeman u di a dë sö taa lendeman fuuku wata u di gaan tyubata kai. Ma nöö di soni aki singi umeni köndë a basu së u di stuwdam. Fëën hii di mei gaan lanti ta paati wata ku umeni soni da dee sëmbë, dee bron te kaa de bi ta pompu wata seei singi tu. Nöö sö gaan lanti ta piki köndë. Wan kulu u wookoman, lanti wookoman, hën de kai wan kömesi, wan mesi, nöö de hai go a disi u matu köndë a dee kamia di singi, a president Chandrikapersad Santokhi hën da de opdracht u de go luku di pisi wooko aki, nöö de musu toona piki gaan lanti andi ku andi gaan lanti musu du u heepi dee sëmbë a matu köndë. Andi gaan lanti du kaa ku andi gaan lanti musu du eti. Sö gaan lanti ta piki köndë taa gaan lanti a di nëën u president Santokhi nöö wan kömesi dë a matu köndë ta luku soni ala u dee kamia di singi. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.